Videoteemast ei ole Tehnika TV's just üleliia palju juttu olnud ja just nimelt seda viga me nüüd parandama asumegi. Ja tähelepanelik vaataja ilmselt juba näeb, et minu kõrval istub taas kord Sven Vahar, ajakirjast Digi. Aga täna ei ole asjad niipidi, et mina hakkan Sveni pinnima igasuguste põnevate vastuste osas, vaid on vastupidi, et Sven nimelt helistas mõni aeg tagasi mulle, arvas, et mina olen videokunn ja tean videost hästi palju ja mina teen nüüd näo, et ma siis midagi tean ja Sven hakkab nüüd minu käest uurima asju. Tõepoolest, tekkis tõesti reaalne küsimus, mis ma usun on paljudel meil esile kerkinud seoses sellega, et kõik uuemad kaamerad, mida vähegi poest osta saab, näiteks võtsin ühe Nikoni kaasa, saab pilti teha, zoomi on ka palju ja lisaks sellele on siin ka kirjas, et saab sellega filmida. Aga muidugi on kohe küsimus tekib, et kui mul on selline kaamera, millega saab filmida, muidugi need on ka väiksemad kaamerad, millega saab kõigiga filmi teha ja veel täielikult Full HD kvaliteedis ka. Et miks ma üldse peaksin ostma sellist kaamerat ja kas seal üldse on mõtet? Et näiteks kui ma olen selline mees, kes nüüd tahab pildistamise pealt, ma arvan, et ma juba pilti teha oskan ja kaadrit näen ja oskan niimoodi hetke valida ja ma tahaksin minna video peale üle. Mis mul selleks tarvis on? Kas mulle piisab, kui ma hakkan sellega videot tegema ja siis kodus arvutis kokku lõikama või on mul kohe tarvis seda kaamerat või seda kaamerat või mis vahe nendel kaameratel on filmimise seisukohalt? Ütleme, küsimus on suhteliselt lihtne, aga vastus on väga segane. Et sa pead tegelikult ikkagi välja mõtlema, mida sa üldse tahad teha. Ehk et kui sul on juba selline seebikarp olemas, siis ma ütleks, et muidugi tasuks sellega teha alguses filmi ja vaadata üldse, millest sa filmi teed ja kas sa tahad seda filmi pärast töödelda ka või sa vaatad seda filmi ainult mälukaardi pealt, võib-olla paned siia veel HDMI kaabli, vaatad seda telekast ja sellega asi piirdub. No ütleme niimoodi, et ega ma nüüd ei taha sellist Hollywoodi blockbusterit kohe tegema hakata, aga näiteks ütleme kellegi kooli lõpetamist üles filmida. Pärast lõikan paremad palad kokku, panen mingisugused tekstid alla, väga tore. Terve sa vaatab. Ütleme, et esimene selline vahe, mis on sellisel väiksel kaameral ja sellel kaameral on objektiiv. Et videokaamerate objektiivid on reeglina hoopis teise suumi ulatusega, nad on tele on alati palju pikem ja seetõttu sellise väikse kaameraga sa ei saa juba nii lähedalt asju võtta. Siis järgmine asi on puhtalt pildi kvaliteet. Nende väikeste kaamerate sensorid ikkagi ei ole mõeldud nagu liikuva pildi jaoks sellisel kujul. Ja see pildi kvaliteedis on vahe nii ehk teisiti. Liikuvates objektides ja nii edasi, siis teravustamise täpsusel. Ühesõnaga, kõik need asjad võib siin ritta üles lugeda, et sellega ikkagi see video tegemine on selline, et sa saad ka teha videot. Aga see on ikkagi pigem selline, et sellega teed videot ja saad ka teha pilti. Aga kas siis tehniliselt on ikkagi erinevus see, et meil on täiesti erinevad sensorid, erinevad tehnoloogia, erinevad pilditöötlustehnoloogia on sees? Nii võib ikkagi öelda, et sellega on kõik see kaamera nagu töö põhimõtte seadistatud ikkagi video jaoks, eks ole. Siin on hea stabilisaator, siin on hea kiire zoom, see on vaikne. Siin tõenäoliselt sellise kaameraga üldse pildistamise ajal või filmimise ajal zoomimine on selline, suhteliselt nikerdamine on ju. Jah, seda küll, tegelikult need zoomi helid kostavad sisse ja tegelikult seda võib igaüks ise ka kodus oma kaameraga järgi proovida, et kui teed zoomite oma kaameraga, siis kuulake, missugust suminat ta teeb ja tegelikult kui filmida veel kaameraga, siis see jääb palju valjemalt peale, selle otsa ma olen juba komistanud. Üks vahe on veel see, et selliste kaameratega, ehk siis nagu päris videokaameratega saab ka salvestada väga pikalt. Nii palju, kui sul mälukaardi palju ruumi on, nii palju tulistab. Nii et pisikeste ja isegi nendega on siin 100 häda, et sensor kuumeneb üle ja faili formaat ei ole päris see. Nii on ja näiteks ma tean Sony Alpha, kas see oli vist 33 või Alpha 55, et kas sellel ei olnudki mitte see lugu, et kui stabilisaator ka veel töötab, siis see salvestusaega õige lühikeseks. Mõniteist minutit oli vist isegi tegelikult. Ja ega teiste digipeeglite puhul ka, nii kui sensoriga üle kuumeneb, siis ta paneb nagu pildid kotti. Et tegelikult, kui ma ikka tahan võtta oma lapse kooli lõpetamist, mis kestab pidult üritus 2 tundi, siis ma seda ei maksa üritadagi mitte sellisega. Sellise pisikse puhul isegi võib siin tullagi vastu see faili formaat mälukaardi suhtes, et reeglina need H264 formaadis failid ja ka MOV-failid, et nad ei ületa 4 gigabaitit, ma õigesti mäletan. Või oli see isegi 2, igal juhul nendel on see failiformaadi piirang, aga ABC HD puhul seotakse see kokku tükkidena nagu salvestuse ajal nagu nii-öelda valutult. Et küll failid võivad tulla erinevad, aga see on üks stream. Ja lisaks ei ole ka siin muidugi välise mikrofoni lisamise kohta. See on nüüd järgmine teema üldse, et see väline mikrofon on muidugi asi, mis tuleks lisada vaatajad igasugusele kaamerale, kui sa hakkad ikka tõsisemalt filmi tegema. Et
vanasti, ütleme siis niimoodi aastaid tagasi, kui ikka oli lint põhiline, siis seal oli veel see mure, et lindi sirin jäi alati sisse, olid need mini-TV-kassetid. Aga kui sa tahad tõsisemalt asjaga tegeleda, siis muidugi tuleks vaadata, et oleks mikrisisend ja asi, mida jällegi veel vaadata, on see mikrisisendi kvaliteet. Näiteks kui digipeegliga teha videot, siis sellega näiteks. Näiteks sellega, kui siin on olemas mikrisisend, siis võib algust kohe tunduda, et kui tore, et ma panen väga hea kvaliteediga mikri siia taha. Aga mis seal salata, et siin testid on näidanud, et isegi nendel Canonitel, Nikonitel mikrisisendi kvaliteedid tihtipeale ei ole väga head. Nii et see tähendab ikkagi juba seda, et kui sul on nagu tõsisem plaan asjaga tegeleda, siis tuleks audio salvestada üleüldse eraldi. Nii et sellisel puhul ei ole tegelikult vahet, et kas ma salvestan nüüd sellise aparaadiga või vähe vingema aparaadiga, et audioga peaks niikuinii eraldi veel tegelema. Võtad eraldi väikse hea diktofoni, mis on hea kvaliteediga ja salvestadki audio eraldi. Aga ütleme selliste koduvideote tegemiseks, et kus ma tõepoolest filmin mingisuguse sündmuse üles, vanema sünnipäev, pärast panen lõbusa muusikalise tausta peale, et sellise jaoks, ütleme, see kaamera on sobiv, et ma ei pea mingisugust uhkemat riista hankima. Absoluutselt. Ma saan aru, et tehnoloogiliselt on nad erinevad ja see on ikkagi mõeldud liikuva pildi salvestamiseks algusest lõpuni. Et kas ma amatöörina näen vahet, kui ma salvestan sellega ja sellele, et mis nagu teeb sellest filmist selle filmiliku, sest et ma mäletan, kui tulid esimesed televisioonis hakata näitama esimesi selliseid teleteatreid, siis oli väga selgelt näha niisugune teleteatri efekti, väga selge, väga terav pilt ja sa vaatad filmi kõrval, see on hoopis teistsugune, et millest vahe tuleb? Siin vahe tuleb tegelikult hoopis sellest asjast, et nimelt filmimaailmas ju teatavasti kaadreid võetakse järjest tervikuna. Ehk et 24 kaadrit ja neid võetakse nagu korraga. Üks kaader korraga, järgmine kaader korraga. Videomaailmas võetakse kaadreid, võeti vähemalt vanasti ja teles ju tänagi ikkagi palju niimoodi interleist kujul. See tähendas siis seda, et näiteks PAL telesignaali puhul võeti kokku küll 25 kaadrit, aga need võeti siis 50 korda sekundis ja üle rea. Ehk et üks pilt oli selline ja teine oli selline ja siis kokku saadi siis terve pilt. Et see annab sujuvama... Pigem oli seal küsimus lihtsalt videotehnilises aspektis, aga see kokkuvõttes võtab ära kohe liikumistelt sellise filmiliku feelingu, ütleme siis nii, sest et kui liikumine toimus selle kaadri sees, siis need alati nihkusid teineteise suhtes, need read natukene. Ja tegelikult täna ongi ju videokaameratel ka niinimetatud I ja B tähed seal taga, eks ole, interleist ja progressive. Ja filmilikkuse annabki nüüd see sama progressive. See B. Just nimelt see B ja selle puhul siis ka, kui kaameraga filmida, siis oleks väga oluline nimelt säriaja moment. Ehk et säriaeg teatavasti siis filmi puhul määrabki selle nagu ikka foto puhul ka, eks ole, kui terav objekt jääb. Et kui sa paned hästi lühikese säriaja, siis asjad jäävad kõik hästi teravad, ka liikuvad objektid, aga siis kokkuvõttes tundubki, et pilt hakib. Nii et filmi puhul tegelikult annab hea tulemuse see, kui säriaeg on poole, ütleme siis numbriliselt poole suurem, kui on sinu see kaadri sagedus. Näiteks kui sa filmid 25 kaadrit sekundis, siis sa pead panema säriajaks 1/50. Ja siis sa saad sellise filmiliku tulemuse, sest see 50 on piisavalt pikk aeg, et jääb niisugune väike liikumise blurr. Aga ta on piisavalt lühike aeg, et ta liiga ära ei valgusta ja ei määri ja see kokkuvõttes peaks tekitama just niisuguse õige kinofeeling. Aga ütleme, see nüüd kõlab hästi selliselt tehniliselt, et kui ma ei taha sellega kõigega maadlema hakata, et kui ma nagu ostan selle kaamera, eks ole, siis see teeb kõik minu eest ära. Just, selline kaamera teebki kõik ära. Aga sellega ma peaksin ise... No see teeb ka ikkagi suhteliselt palju ära, aga ilmselt see teeb lihtsalt natuke nigelamalt ära, et ära ei tee peegel. Siin see Sony oma ei olegi võib-olla see hea näide, sest see Sony digipeegel teeb ka juba ära teravustamist. Aga kui sa võtad siin Canoni need digipeeglid, need ei tee peaaegu midagi ära, aga seetõttu jääb sul võimalus teha ise väga hästi ära. Üks küsimus muidugi, mis nüüd kohe üles kerkib ka selle teravustamisega, et kõik, kes on püüdnud, sealhulgas ka mina ise, kes on püüdnud näiteks peegelkaameraga filmida, siis on tõenäoliselt avastanud seda, et fokusseerimine, teravustamine on üsna nõrk tegelikult. Et automaatne teravustamine tegelikult ei toimi. Ei toimi. Ja kui toimib, siis jällegi jääb peale see sama objektiivi sumi. Ei, no just, et ega siin nüüd teadagi, et nende Canoni peeglitega on ju filmitud lausa juba mingid telesarju, eks ole. Ja kui loomulikult saab. Ja põhimõtteliselt tegelikult fokusseeritaksegi käsitsi, et ilmselt sa oled ka näinud neid siukseid torbikuid, mis käivad siia ekraani taha, vist isegi Tartu mehed ju toodavad siin midagi. Et seal see asja point ongi siis see, et fokusseeritakse puhtalt ekraani peal ja et näha seda vähegi teravust, pannakse see torbik siia taha. Ja ega see fokusseerimine on üks igavene nikerdamine, et saada see paika. Nii et parima tulemuse see annab, aga seda peabki tegema käsitsi. Nii et
noh, siin ongi nagu vahe, et kui sa tahad teha niisugust kunstfilmi, siis oleks tõesti mõtet võib-olla võtta digipeegel, võtta sinna väline salvestaja, osta siia torbid ka veel juurde, on ju, ja palun väga tulista, eks ole, et saad ilusa resultaadi, aga kui sa tahad ikka seda, et sul jääks asjad nii peale, et sa ei mõtle, on ju, siis tuleb siuke asi pihta. Et see oleks selline hea rahvakaamera, et kui sa tahad filmi teha ja sul ei ole nagu sellist profiambitsiooni, siis võta selline kaamera. Noh, siin vahepeal on meil selline kaameraliik nagu see konkreetne nüüd nimetatud hübriid või süsteemkaamera, et kus saab objektiive vahetada ja mis oskab ju ka teravustada samal ajal. Ja teeb ka, eks ole, noh, olenevalt modelist, kas siis 720p või lausa Full HD videot ja pole ka nagu hullu. Aga oskad öelda, mis hinnaklassist me üldse räägime? Näiteks, et kui ma tõepoolest olen otsustanud, et ma enam ei taha sellega filmi teha, vaid ma tahaksin tõepoolest filmida, noh, mõne käsikaameraga ikkagi juba, et mis hinnaklassist me räägime? Mida tasuks üldse vaadata poes? Sellised, see on nüüd suhteliselt odav ja hea kaamera, selle soodukas hind tänasel päeval on Canoni oma, jah, lausa alla 300 euro oli selle soodukas, aga letihind oli tal natukest rohkem. Nii et, see on isegi soodsam, kui ma ütleksin, et see aparaat vist. Et sellest nagu algavad, et ütleme, 300–400 algavad sellised head Full HD kaamerad. Eks ole, kui sa tahad need SD-kaamerad, mis siis salvestab ka mälukaardi peale, siis need on veel odavad. Aga kas tänapäeval üldse on mõtet SD-kaamerat osta? Oleneb jah, kus sul see failide väljund on, eks ole, kus sa seda vaadata tahad. Ja siis riburada pidi läheb edasi, eks ole, siin on see Panasonicu uusim 3 sensoriga kaamera, kus siis ette saab keerata veel ka nagu näed, eks ole, see 3D objektiivi. Selle kaamera hind on nüüd juba üle 1000 euro, eks ole. Ja Sony tegi siin hiljuti oma 3D kaamera, mis maksab seal circa 1500 eurot, eks ole. Et niimoodi see rada läheb, on ju. Ja tõsise nagu töö jaoks ilmselt peaks vaatama veel kõrgemale. Et ikkagi me räägime niisugusest consumer segmendist põhimõtteliselt. Aga räägi korra üle ka veel see kaadrisagedus ikkagi, et kui ma vaatan, noh, ma hakkan sellist kaamerat ostma, eks ole, et ma vaatan, tal on kirjas, et 24 kaadrisekundis salvestab Full HD, see salvestab 25 kaadrisekundis, võib-olla ka 30 kaadrisekundis. On seal nagu sisuline vahe, et kas ma saan selle pärast muuta või parandada või seda saab muuta, aga see on ka natuke siukene, noh, eks seal on nagu siukest haipi ja natuke ka segadust, et see 25 tekkis puhtalt sellest, et kuna videosignaal pallis on 50, siis väga hea on salvestada nagu progressiivselt 25. Ja kui need muutused omavahel on suuremad, noh näiteks seal USA formaat on, noh see NTSC puhul on, eks ole, 30 kaadrisagedus ja film on 24, siis tegelikult seda kaadrisageduse muutuse puhul toimubki, noh ütleme siis niivõrd kuivõrd keemia, et seal tekitatakse mingid vahekaadreid ja põhimõtteliselt ega see nagu midagi head pildile ei tee. Nii et kui sa ikkagi teed filmi ja tahad, et selle näitamine või vaatamine toimuks mingi kaadrisagedusega, siis arukas ongi selle kaadrisagedusega teda üles võtta. Kas siin kehtib ka see reegel, et mida rohkem, seda uhkem, et kui ma salvestan 30 kaadrisekundis alla, ma saan alati võtta, aga ülespoole on nagu keerulisem tõsta? Ei, no ega see allavõtmine on ka, ega see lihtne ei ole, sest sa ei saa nagu 30-st väga hästi teha 25 või 4, sest et seal kaader on nagu trepiaste, eks ole, et sa ei saa teha sinna vahele uut astet ilma, et sa midagi katki teeks, aga Euroopa versioonid peakski olema sellised, et on 25, 24 ja siis on juba, eks ole, interlace'd kujul 50 on ju, et USA versioonid on siis need, mis on 30 ja 24. Kas megapiksid loevad ka, kui ma hakkan, ma tean, mida megapiksid tähendavad kompaktkaamera juures või peegelkaamera juures, kas megapiksid on ka sellise kaamera puhul olulised? Otseselt muidugi ei ole, noh siin on ikkagi oluline, et see megapiksid oleks piisavalt, et see Full HD siit välja tuleks. Ja selleks ei ole üldse palju megapiksid tarvis. Paar megapiksid sedagi, eks ole, nii et tegelikult ei ole muidugi, et noh siin see megapiksli number näitab ka seda, et kõik need teevad ju tänapäeval pilti ka, et kui sul on siin mis iganes 5 megapikslit sensor, siis saad vähemalt pildi. Aga kas sellisel oleks mõttekas osta hoopiski see kaamera või selline kaamera ja aega, et lihtsalt siit nii-öelda neid pilte välja noppida, üksikkaadreid välja noppida? Noh, sa saad, muidugi, saad sellise kaadri võtta alati pildiks, mis on siis Full HD resolutsiooniga, eks ole. Ja mis on veel vahet, kui me siin ennem rääkisime digipeeglite puhul ja kompaktide puhul, või mitte kompaktiipeeglite ja siis päris kaamerate puhul, et nimelt päris kaamerate puhul sensorid enamasti on CCD sensorid ja see on sensori tüüp, eks ole, digipeeglites on tihtipeale need CMOS sensorid.
ja need CMOS-sensorite puhul on rohkem seda nii-öelda rolling shutteri efekti või siis seda, et kaadrit ei loeta tervikuna, vaid nagu ülevalt alla kergelt ja siis kiired liikumised hakkavad venima. See on ka nendel osadel digipeeglitel tõesti näha, näiteks ma tean Nikon D91 selline, millel on väga-väga hästi näha, et kui sa videot filmid ja liigutad vähegi ennast, siis kaader jookseb niimoodi viltu, jah. Nii et see on asi, mis digipeeglite puhul tegelikult öeldaksegi, et filmi rahulikult, ära rapsi ja ära tee niimoodi kaameraga, aga kui ikka jookseb, siis ega seal midagi head nagu pärast teha polegi, et variant on osta mingi plugin, mida siin erinevad tootjad pakuvad ja mis siis nagu teerollivad seda. Aga ühesõnaga, kas võib selle teema kokku võtta sellega, et kui ma tahan ikkagi pildistamise juurest liikuda edasi filmimise juurde või ma tahan üldse alustada sellega, et võib-olla ma ei ole tundnudki huvi üldse pildistamise vastu, et mul on mõttekas ikkagi alustada siis kas sellise kaameraga või siis, kui ma olen selline ambitsioonikas vend, siis juba peegel kaameraga. Vaata, ilmselt tõenäoliselt, kui sa oled ambitsioonikas vend ja pildistad, siis sul juba on olemas digipeegel. Ja ausalt, miks mitte siis juba hakatagi digipeegliga teha videot. Aga selge on see, et kui sa tahad minna mingisugusele reisile, võtta seal loomaeda minna või kuhu iganes, siis see kaamera on ju asendamatu. Aga ütleme niimoodi 2-3 aasta perspektiivis, mis sa nagu näed, kummad siis jäävad, kummad ära kaovad, et kas digipeeglid jõuavad järgi nendele sellistele pisikestele mõnusadele? Mina ütleks, et pigem see digipeegel sööb ära profisegmenti mingis mõttes või niisugust poolprofisegmenti. Et need tegelikult ikkagi jäävad, et kui ma praegu ostan selle, siis ma ei pea kartma, et mul paari aasta pärast on see täiesti mõttetu ünge. Pigem paari aasta pärast äkki sul mobiil teeb samasugust videot, mingil määral. Ka võib-olla, jah. Juttu jätkub alati kauemaks, sestap paneme praegu kaamera kinni, jääme rahulikult Sveniga siia romantilisse kohvikusse, räägime, kes teab veel mis teemadel, aga järgmisel korral võtame sihikule konkreetsed kaamerad ja vaatame siis, milline kaamera on hea ja milline on veel parem.